Merhaba arkadaşlar, iyi akşamlar. Biz Biga'da yaşıyoruz ve kumsalda parlayan taşlar gördüm ilk. Bakın böyle simli görünen taşlar var bir sürü. Bakın ışığa tutayım hepsini. Görüyorsunuz değil mi? Eminim kamerada görünüyordur. Bakın. Arkadaşlar işte kumumuz da bu. Bakın normal kum gibi gözüküyor. Ama kendisi çok değişik. İşte size göstereyim. Bir kez ben denedim. Acaba bu demir olabilir mi diye. Mıknatısla denedim evde. Ve bakın. Şok edici. Gördünüz mü? Ve tabii ki de araya başka bir cisim girdiğinde düşüyor. 2 dakikalık şuraya koyayım. Ve arkadaşlar mesela elinize yapıştı diyelim. Şöyle çıkartabiliyorsunuz. Arkadaşlar şimdi şöyle dökelim. Başka bir mıknatıs alayım. Evet. Arkadaşlar ben denedim bu demir olabilir mi diye merak ettim ve deneyi yaptım. Bakın size sonucu göstereyim. Tabii ki de demir. Arkadaşlar ben mıknatıslardan kullanarak yaptım. Bakın yine oluyor. Her şekilde bu oluyor bütün mıknatıslarda. Ve arkadaşlar elinize yapışsa da şöyle çekerek çıkartabiliyorsunuz. Bakın şöyle hızlıca çıkıyor. Ve arkadaşlar tabii ki de bakın toplandığında hemen dik duruyor. Diken gibi. Görüşürüz arkadaşlar. Bugünkü videonun da sonuna geldik. Videoma like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Elim kirli göründü ama.